Nā, neke atu i te kotahi miriona tāngata o tēnei whenua i hono i te wā kotahi inanahi ki te whakanui i te reo Māori i tēnei, Te Wiki o te Reo Māori. Tēnā kia tahuri ake tātou ki te tāhuhu rangapū o Te Taura Whiri i te Reo Māori arā, ki a Ngāhiwi Apanui. E te rangatira Ngāhiwi, tēnā koe, mihi atu ana. Tēnā koe, Hari Wiki o te Reo ki a koe. Tēnā koe, tēnā koe. He aha te tatauranga whakamutunga mō te hia tāngata i hono ki te punua wā reo Māori nei inanahi? Uh, te mea, kei te rēhita tonu ētahi, nā te mea he whanaunga nōku nō Ngāti Porou pea te take. Uh, i te mea hoki kei te, kei te rēhita tonu, mō muri kē rātou whakanui ai te, te kaupapa nei. Engari kei te rohe o te kotahi miriona irika, irikati kotahi. Mm. Uh, koina hoki te, um, te kaute i tēnei wā tonu. I whakaaro ake koe ka pēnei te nui o te tautoko i tēnei kaupapa? Kāo. Me pono taku kōrero ki a koe, e, whakaaro au, mēnā ka tae atu ki te 10,000 ka hūpekepeke haere au i ngā tiriti o Pōneke, engari ka, ka āta mātakitaki mātou i te kaute, piki haere ana, piki haere ana, i roto i te rā kotahi ka tae atu ki te 200,000 i rehita mai. Nā reira, ka huri au ki a Christine, nāna anō te whakaaro, nāna te kaupapa, ā, i waihanga mai, ā, me te, te kōrero ki a au, ā, tērā pea ka tutuki i a tātou, i a mātou tonu o Te Taura Whiri, ā, te whāinga o te kotahi miriona. Nā, kua tutuki noa ināianei. Mihi ana, e mihi ana e hoa. Hoi anō, pēhea ki ō whakaaro te tīmatanga o Te Wiki o te Reo Māori i tēnei wā? E rua rā te kaumātua o te wiki i tēnei wā, pēhea te haere? Ā, i te mea hoki, ko te rā tuatahi te rā nui, nē, hei whakatere i te kaupapa. Nā, ko, mō te roanga ake o te, o te wiki, mā te iwi tonu e kawe, mā ngā whakahaere, mā ngā kura, mā ngā marae, ngā hapori. Nā reira, e, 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 e titiro ana mātou i tēnei wā ki ngā kaupapa e, e whakahaeretia ana, ā, ki te mata o te whenua, huri noa, ā, nā reira, e, e, Koa ana te ngākau i pai te tīmatatanga, engari e ono rā kei te toe. Me te aha, 48 tau kua hipa i te pētihana reo Māori, kua tawhiti te hīkoi i reira ki tēnei wā, engari he roa tonu te hīkoi kei mua i te aroaro nera, e kī ake ai tātou kei te tino ora rawa atu tō tātou reo. Āe, te, te mea hoki, kāre e kore kua piki te tokomaha o te, te hunga e wāriu ana i te reo Māori. E ai ki tā mātou tātauranga i muri mai o te, te Wiki o te Reo Māori o tērā tau, e waru o te tekau o ngā tāngata e noho nei ki Aotearoa e whakapono ana ko te reo Māori tētahi wāhanga matua o tō tātou kiri, tuakiritanga Aotearoa, nē? Nā reira, ko ēnei rīhitatanga mai mō te Wā Tuku Reo Māori e taunaki ana i te, i ērā, i ērā rangahau o tērā tau. Engari ko te, te mea nui ki a mātou tonu, e, hei te, hei ngā tau e haere ake nei, ngā tau e 50, 15 rānei e haere ake nei, ā, me titiro ki te wāriu, ā, me huri hei kaikōrero, nē. Koi, koina te, te wero nui ki a mātou tonu. Nā reira, ko ngā toa pēnā tonu i a kōrua ko Stacey, ā, ā, a wai ake, ā, ā, Tātere mā, Paraone mā, ko te wāha, ā, Rawinia mā, ko te wāhanga, ā, ki a rātou, ki a koutou tonu, ā, he mahi i te taha o ngā ākonga reo Māori nei, ā, kia puta ai te reo Māori i a rātou, hei whaka, kia whakakōrero i a rātou i tō tātou reo rangatira. Kotahi wiki tonu tā tātou whakanui i te reo Māori i tēnei wā, hei āhea tau kotahi ai tēnei kaupapa o te whakanui i te reo Māori mō te, te tau kotahi katoa? Ā tōna wā pea, ā te wā e kōrero Māori te katoa o te, te papori o Aotearoa, nē? E, ko taku e, kōrero i te tīmatatanga o taku mahi i Te Taura Whiri, e, kia kōrero Māori te katoa o te, o ngā iwi noho nei ki Aotearoa. Nā reira, kāre pea tērā āhuatanga i tutuki i roto i te wā ki aua, i roto i te, Te Taura Whiri, ā, ki aua i, e takatakahi haere nei te, te mata o te whenua. Ā, kāre pea e tutuki i roto i te, te 20 tau, 30 tau, ēngari ā tōna wā ka tutuki. Nā reira, ko te, te reo Māori tētahi āhuatanga e whakapono ana tāua, ā, me kōrero, ā, me noho tau tonu ki tō tāua whenua, ki Aotearoa nei. E hoa, moe ana koe, e ai ki wā tātou tikanga, ka mutu te kōrero a te tangata me whakarehu ki te waiata. Nō reira, he kaiwaiata koe i ngā wā o mua, Aotearoa te ingoa o tō rōpū, nō reira homai he rārangi kotahi o te waiata Mahuru, te waiata i puta ake i a koutou i te wiki nei, te waiata nā Pere Wī Hongi hei whakakapi ake i tā tāua kōrero. Karawhiua mai. Kua koroua kē te korokoro o tēnei, kua koroua kē. Tāua tahi, toru, whā. Mahuru, me kōrero Māori, Mahuru, me kōrero Māori, e. Kia ora e hoa, e mihi atu ana ki a koe, e Ngahiwi, tēnā koe e hoa, kia ora rā. Tēnā rawa atu koe. Kia ora.